Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan membicarakan. Tengok tu. Ini hari ini kita dapat 3. Okey. Jadi hari ini kita menemu sekali lagi Encik Hassan Sani untuk bercerita tentang bahaya gula pat 3. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Cik. Alhamdulillah, panjang kita umur ini hari bertemu. Ya, nanti saya letak sini boleh ataupun di mana. Saya pegang dululah. Boleh. Dah boleh terus. Boleh terus. Ya, dalam masa lebih kurang 15 minit ya. 15 menit. Okey. Okey. Terus cerita. Ini gula sambungan part 3 kan? Tapi sambil buat kerja lah. Baik. Ini Sini. Ya. setiap bahan asas ya, setiap bahan dia punya method of state of material. Nomor 1 solid, pepejal. Liquid, cair. Nomor 3 gas. Nomor 4 itu plasma. Okay. Jadi kita tahu solid itu pepejal itu keras kan, dalam bentuk batu kah, kayu kah, itu bilang pepejal. Kalau cecair, air kah, sirap kah, itu bentuk cecair. Gas, tahu gas kan? Macam angin-angin tuh orang bilang gas lah. Ini sudah sedikit. Ini sudah sedikit detail. YouTube. Ini sudah sedikit detail. Plasma, bila sebut pasal plasma, dia mengandungi positif dengan negatif charge. Ya. Kenapa orang itu, apa kaitannya plasma itu sama positif negatif charge? Orang bila dia kena diabetes, positif dan negatif charge dalam badan dia tidak seimbang. Nomor 1, positif charge yang mesti banyak. Sebab itu dia kena gout, uric acid tinggi. Apa makna uric acid? Uric acid itu adalah positif charge lebih. Jadi dalam kehidupan sehari positif charge ni, orang tu sudah gout kan, banyak charge. Apakah dia acid kan? Uric acid. Acid ni apakah dia acid? Apakah dia alkali? Apakah dia neutral? Itu dalam air tu, mustahak tu. Acid itu apa? Acid itu mengandungi positif charge banyak. Contoh acid yang paling keras adalah hydrochloric acid. Apa itu? Hidrogen kalorid kan. Lepas tu hidrogen sulfat, itu juga acid yang kuat juga. Positif charge itu semua tu. Jadi apa dia alkali? Alkali adalah base yang larut. Apakah dia base yang larut? Base itu adalah hidroksid sesuatu logam. Hidroksid macam mana? Kalsium karbonat. Kalsium bila campur sama air dia jadi kalsium karbonat. Natrium karbonat, magnesium karbonat. Itu dia alkali. Yang apa yang kita dapati adalah bila orang itu kena batu karang, kita pergi medical. Doktor pakar ni bagi kita apa? Kalsium karbonat. Apa itu? Itulah dia baking powder. Sebab dia alkali. Kenapa dia mau neutralkan kita punya air kencing, urine? Neutralkan urine itu supaya batu karang tidak develop, tidak jadi dalam pundi-pundi kencing. Itu masalahnya. Jadi dia kasih alkali supaya uric acid yang dalam kita punya urine itu neutral kan. Bila uric acid bila acid dalam urine neutral, itu batu karang tidak jadi, tidak form. Jadi tidak boleh membentuk dalam air kencing kita, dalam pundi-pundi kencing. Tapi masalahnya pundi-pundi kencing, batu karang boleh jadi dalam pundi-pundi kencing, boleh jadi dalam buah pinggang, boleh jadi dalam empedu, boleh jadi dalam hati. Ini banyak. Jadi yang penting neutralkan, jadikan alkali semua dalam badan kita. Baru bagus. Maksudnya kita hidroksid kan? Hidroksid itu adalah negatif charge. Banyakkan negatif charge. Minum minuman yang alkali, makan makanan yang alkali. Jangan banyak logam. Logam, kalsium, magnesium itu positif charge. Bagi contoh lah minum alkali itu, bagi contohnya. Yang senang. Minum alkali. Orang kampung tak paham nanti. Minum air alkali itu kita minum macam apa ya? Air alkali. Air biasalah, yang yang pakai mesin di rumah tuh alkali. Tetapi alkali bahaya.
bahaya bagi wanita dan kanak-kanak. Jaga tuh ya. Kalau siapa yang boleh meminum itu adalah orang yang tinggi uric acid. Kalau tak tinggi jangan minum. Nah, kalau tinggi jangan minum, itu air alkali. Paling mudah kita ada mesin. Nah, mesin untuk apa tuh? Kita ada paling mudah ada mesin di rumah, mesin air itu yang alkali. Itu paling mudah. YouTube. Tetapi bagi wanita dan kanak-kanak jangan minum air alkali. Kecuali wanita itu banyak uric acid. Kan? Tapi jika alkali lupa sudah nih. Tetapi jika meminum itu air alkali bagi wanita ya, apa masalahnya? Wanita akan mengalami osteoporosis yang cepat. Nah, kita menggalakkan osteoporosis. Bengkok. Kanak-kanak mustahak. Kanak-kanak mustahaknya apa? Sebab itu alkali akan membantutkan proses otak. Sebab tiada bu, tiada ini hari. Sebabnya air yang banyak positif charge, macam dia minum air limau kah, kan? Limau dia memberi positif charge supaya kanak-kanak ini positif charge itu perlu. Dia akan membina hemoglobin darah, kan? Membina hemoglobin darah, dan bila banyak hemoglobin, banyak oksigen yang dia akan dapat. Bila banyak oksigen dapat, itulah pemakanan otak. Oksigen pemakanan otak. Itu kanak-kanak yang mustahak. Nah, paling bagus ya Cip ya. Paling bagus adalah air tebu, murah. Situ banyak. Percayalah saya cakap. Kalau kanak-kanak bagi 1 minggu, kanak-kanak ya, ini kecil-kecil gini ya. 1 minggu kasih dua cawan cukuplah air tebu yang mesin tu, jangan sampai ada batu lah kan. Mesin tu kasih 1 minggu 2 cawan cukup. Nampak dalam masa 2 bulan perubahan dia. Sebab dia membina hemoglobin darah. Hemoglobin darah banyak, dia banyak oksigen dalam aliran darah, otaknya cergas. Itu dia. Jadi situ menunjukkan adanya plasma. Plasma itu positif dan negatif charge. Kita mana-mana sekalipun akan dalam badan kita ini akan menentukan positif dan negatif charge. Yang mustahaknya kan kita sekarang jarang memikirkan apa jadi petir itu. Kilat di udara itu, di langit itu, kilat itu kan. Macam mana? Itu adalah pertemuan charge. Kan? Sedangkan di udara kita sudah nampak pertemuan charge itu melibatkan spark. Melibatkan spark. Jadi di atas itu di langit. Sedangkan di dalam badan kita, jika pertemuan charge yang tidak seimbang, itulah menyebabkan jadinya uric acid tinggi. Bermula dengan uric acid tinggi lah, kita akan high blood pressure, tekanan darah tinggi, kemudian kita kena diabetes, cincin manis, dan jantung. Orang bilang 3 serangkai. 3 serangkai, tetapi tidak dapat diungkai lagi. Kan? Itulah ungkainya. Bebaskan diri kita daripada gula. Bebaskan dari kita makanan yang tinggi energi. Tinggi energi. Tidak boleh, jangan. Bebaskan. Jadikan diri kita banyakkan positif charge, negatif charge, bukannya negatif charge. Terus bercakap takut saya. Jadi, ini ubi ya, RM3, RM6 Cip. Terus bercakap. Jadi positif charge jangan banyakkan dalam badan kita. Contohnya tapai, negatif charge dia alkali. Contohnya keledai, alkali. Contohnya ubi, alkali banyak. Kan? Jadi jangan kita mengambil positif charge yang paling banyak, paling bahaya. Gula dalam mata kita nih, gula. Saya sudah terang dulu apa itu gula kan. Gula ini adalah monosaccharide. Manis yang kita bikin. Kan? Tetapi manis daripada buah-buahan itu okey. Itu masalahnya. Gula bukannya manis, bukannya dari gula. Manis kita boleh dapat daripada RM5. Berapa bang? Lagi RM4. Iya, ini RM3 ubi. Jadi tadi berapa?
3 sama 4, 7 lah. Jadi perubahan kehidupan cara pemakanan kita tuh sekarang itu mustahil. Bermula daripada sekarang, anak-anak jangan kita kasih makan gula-gula. Gula-gula satu biji gula-gula yang biasa tuh 225 kcal. Tinggi kan. Itu apa makanan yang apa makanan yang krepek-krepek, kerupuk-kerupuk bukan. Itu tinggi juga. Jangan kasih itu makanan rengan-rengan tuh. Jangan, bahaya. Itulah. Saya nak tanya, kalau tak boleh makan gula nak ganti apa? Nak ganti apa? Takkan orang dia nak suka manis. Baik, apakah kepentingannya gula itu? Lah, saya tanya lain nak. Baik. Kalau pengganti gula, orang mau manis. Kita buatlah makanan yang daripada ubi kah. Manis ubi, pisang, tembikar, buah-buahan. Manis kan? Bukannya daripada gula. Gula itu bahaya. Tapi tebu tadi boleh. Debu boleh. Debu adalah dari fruktos. Yang rosaknya sebab dia jadi gula. Dan rosaknya itu tebu dia kasih perah dalam kilang dan campur sama fruktos, bahan kimia. Bukan bahan semula jadi, bahan kimia. Campuran dua kimia. Campur sama kalsium karbonat, batu kapur lagi. Dalam proses penghilangan itu bahaya. Sebab itu dia putih berkilat itu. Proses dalam penghilangan itu. Proses. Jadi tidak perlu. Yang kita perlu adalah manis. Kan, manis. Manis, gula beda. Walaupun manis itu ada dalam gula, tetapi tidak semestinya gula itu bagus. Yang kita mau adalah tenaga itu daripada karbohidrat. Sudah kan? Tak cerita pasal peti tadi dah selesai. Sudah selesai. Tadi sudah selesai. Itulah pertemuan. Ni ada customer nak kena layanan. Ya, sampai tu bercakap lah. Boleh Tip. Bagi cara mahal. Timbang. Jadi kita tidak Jangan salah pula sampai cakap tu. kita tidak takut kehidupan kita akan menjadi kencing manis, diabetes. 12 ringgit, Tip. 12 ringgit. Berapa kilo? 4. Jadi sekarang masalahnya budak-budak kecil pun tadikah obesity. Mengapa? Sebab mereka suka makan yang manis. Kita kasih lagi manis. Makan gula-gula, makan itu apa? Makanan ringan yang 20 sen, 30 sen itu satu pack tu, tetapi itu tinggi tenaganya. Itu masalahnya. Pilih makanan yang tidak tinggi tenaga. Apa dia, Pak? Empuk, insyaAllah. Itu dia. Kita tak menggalakkan anak-anak kita makan ubi, keladi, keledek, kan? Ada 4 minit ya. Galakkan dia makan itu. Bagaimana? Kita multiplekan pemasakan kita. Kita berbagai carakan supaya meminat kepada anak-anak. Jangan meminat makanan yang ringan-ringan itu. Walaupun 40 sen kah, lihat dulu situ. Tenaga, energinya memang tinggi. Memang tinggi. 220 kcal, kilokalori. Kilo, bukan kalori. Kalori itu macam kilogram. Kalori, gram, gitu. Jadi bila sudah kilokalori, macam kilogram, gitu. Itu bezanya. Kan? Contoh karbohidrat itu keledek kita makan tidak balas sama air liur, dia jadi glukos. Di situ ada manis. Tapi gula kita ambil satu sudut gula, aduh cik, memang bahaya. Hindari gula, buang gula dalam kehidupan kita seharian. Kita perlu manis. Beda manis, gula, karbohidrat. Itu beda, glukos. Perkara tadi yang kita mau pahaman. 3 ringgit. Gula apa? 15. Gula bonus secerai, campuran glukos sama fruktos. Manis itu apa? Manis kita rasa lidah kita manis.
Karbohidrat. Karbohidrat apa? Karbohidrat itu daripada inilah makanan ubi, kan? Nasi. Apa? Lagi satu apa tadi? Karbohidrat, ubi, gula. Karbohidrat, ubi, gula, manis. Kan? Itu. Kena bezakan tu. Tapi bila kita menyebut manis, gula. Itu masalah. Kita menyebut manis, gula. Gula, manis. Ini penyamaan. Tidak boleh. Glukos bukannya gula. Gula dalam darah. Itu namanya sinonim lah, sinonim. Terminologi. Gula dalam darah. Salah. Glukos dalam darah. Itu masalahnya. Contoh perut. Perut itu adalah kantong makanan. Tapi istilah kita perut ini. Kan? Contoh lagi satu. Orang mengandung. Orang mengandung dalam mana? Dalam perut. Kan? Adakah mengandung dalam perut, dalam kantong makanan itu? Bukan. Mengandung dalam rahim. Inilah terminologi yang kita mau perbetulkan. Oke, Masyarakat mesti mau tahu. tinggal 1 menit, tutup lah. Baik. Nanti. Masyarakat mau tahu antara rahim, antara perut, makanan masuk dalam perut, mengandung dalam perut. Itu masalahnya. Dan sama juga gula. Gula yang kita tidak perlu, yang kita perlu glukos, nampak? Tapi yang kita perlu cita rasa manis. Daripada mana ini? Karbohidrat. Kan? Itu saja. Itu saja keputusannya. Mudah dan simpel, tetapi kerana terminologi kita, kerana perkataan kita menyalahkan, itu masalah. Oke, Cik Hasan Sani ya, kita dah nak habis masa, jadi kita tutup. Pokok 43. Part 3. Terima kasih Baik. kerana sudi berkongsi cerita tentang bahaya gula part 3. Mudah-mudahan kita ada masa, kita masuk part 4. Saya tidak Oh, jual part 4 produk. lah. Saya tidak jual produk. Tapi kita punya attitude